tayong samban. Purihan at pasalamatan ing malugod na Diyos. Kaniting Santa Misa, yabetala, ding kapasalamatan daring bawat metong kekatamo. Para king special intentions dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Dr. Trinidad Arcila, Chris and Melda Imbo, Martiliana, Laurito Santos, Dr. Edgar Lacanlali, Lisette Lusong, Mercy Matox, Jowa Junela Kyle Tonentino, Joel Ganlao. Para king malagwang kapaldanan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Usta Guanlao, Leonor Dizon, Jaja Bansil, Ofelia Lizoy, John Miller, Laureluz Umali, Among Dong Labarias, Orlando Nado. Para karing kakatamong kapatad Ameyang Unabie, Emilio Lingad, Antonio Ramos, Candelaria, Adoracion Danan, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Narcisa Bansil, Jan Fajardo, Luz Magos, Francisco de la Cruz, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Kilang yun naging paampuning anak, paning banalay Espiritu. Amen. Ang grasya at kabayapan kinatayan sa Kristo, lukuning Diyos, ating pamisan betong yung banalay Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka ang timurin. Kabatad siya siyang tala rin kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banala misteryo. Ikang puputing kalupaning bulak, karing matuling dang kaladwa, ring magbalik kalumke ka, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang may bababa keng sarili mo, at tinasningig pa keng dani ng wanan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang pekamaragul, asinuyo karing sabla, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Hindi ko sa may payang totoo, pakadulwa na katamo at kayong pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na kayong bilang hangga. Amen. Manalangin tamo. Kay paming mayupaya, ingatan me ang kikang iglesia at antabayanan me kingalang kupas mong lugod. Kambilan mo kaya sana, karing bagay makasira kay kami, at ayran karing kay kaming makaligtas. Parating mo kaya saupan o Ginoo, uling nung ala kami namang paninayan at agumpe.
Iti nga nadwan mi, kapamilatan ng Kristo, ang Ginoo mi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Jerusalem, may ngarila ring kekang pamuntok, ampon din taong keka manuknangan, karing tao na ning Sodoma at Gomora. Makiramdam ka sa king sasabyan na keka ning Ginoo, pakiramdaman mo ing tuturo na keka ning Diyos. Wasan mo ing kekang sarili, maglinis ka. Tuknang nakang darapat mayap, king akakit ko. Tuknang nakang darapat mayap, at magaral nakang dapat king mayap. Patupad mo ing ustisya, saupan mo laring magigipit. Ibiye mo ing karapat dapat karing ulila, at idepensa mo la ring may balong babay. Nga naning Ginoo, may kakeni, pisabyanta ing bagayan. Agyang metuling ka, uli ning kasalanan, putyanda ka, antiing maputing bulak. Malyaring milalo katuling ing kasalanan mo, makanyan man, putyan ko, antimo ing maputing bulbul ning tupa. Nung bisa ka mo at maminto ka na ako, ibiye ko keka ing maya pabage, bubunga ning gabon. Nung tanggi ka at salangsang ka na ako, mateka kapamilataning gera. Ako ing Ginoo, ing magsalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing makatuliran kako tanggapyang kaligtasan. Ing makatuliran kako tanggap yang kaligtasan. Era ka panyabyanan, uli ringayin mo, o ringayin na durulukan. Aparating darawon mo kanako, ding kaya kang lalaking baka, kula kailangan, o metong man kambing, karing kaya kang kawan. Ing makatuliran kako tanggap yang kaligtasan. Nanong matulid yung manggit, karing kakong kautusan, ala kayong matulid, baning kasunduan kay kayo yang pisabyan. Uling kay kong tatanggian, ing itulid kay ing kay kong dalan, at sa sakwil pati kakong kautusan. Ing makatuliran kako tanggap yang kaligtasan. Daraptan nyo yan at uling eko bubulad, balayo king kalupayo ko. Dapot ngeni, panyabyanan da kayungan, ban kakong malinawan, malingke kong depatan, ing ninuman miyayain, ayin nakapasalamatan, ako ing kayang parangalan, ing ninumang mabibiyang makatuliran, kako tanggap yang kaligtasan. Ing makatuliran kako tanggap yang kaligtasan. Paralangan tayo po ngeni, ing maya pabalita. Kekurian keka, Gito Jesus, aginumi, ligaya ka, kurian keka, ligaya ka, kurian keka. Inarapan na lang Jesus, ding dakalataw, ang ponting kayang alagad at nga nakarela. Ding talaturuning kautusan at parisewo, ilaring mirinan upaya, ban palino, king kautusan ng Moses. Inya, pamintuan yu at tukian, ing nanumang yuyutos dake kayo. Dapat ay lapakya pusan, king darap tanda, uling era tutuparan, ing ipanaralda. Manaptas lang mga bayat,
karga at papusanda ka ring tao, kabang ila naman ang yang metong muman karing talirira, era kikimot, bansaw pandalang magkarga karete. Pakitang tao mo, ing sablang dapat da. Albenyo nung nula pangalapad, ding karelang pilakterya, at pakakabaka badala borlas, ding karelang balabal. Mabarilang lulukluk, karing kabisera, ding makipamiestala, at karing piling luklukan, karing sinagoga. Tuturang buri, ing pupugayan dala, karing palengke, at awsan dalang maestro. Dapat kayo payawos maestro. Uling may kakapatad kayo ngan, at metong kayo mo maestro. Awsan tata, ing ninuman kitiking yato, antinaning atin kayong metong mong tata, ay chubanwa, ni kayo payawos talaturo, uling atin kayong metong mong talaturo, at iya ing Kristo. Ing peka barangal ke kayo, iya ing maging talasuyuyo. Bibabay 3, bati ko siyangan, karing eskriba, umpong pariseo. Ing karelang hipokrita, itang karelang pamagparangalan. Kinanumang daraptan daw, nga na magparangalan lamo. Mahilig lang lulukluk, king kabisera, mahilig lang payawos maestro, no? Dapat nga ng Jesus, metong kayo mo maestro nga na, kayo payawos maestro, uling metong yung maestro yun, ya pininggino, metong ya mo yung tatayo, ikaw payawos tata, metong ya mo yung tatayo, ya pining Diyos. Well, dahil kasabihan na rin munandili, babawal na lang Jesus nga na, ilaring oreni ring taong mitutukan, ban maging talaturo. So nga ng Jesus, ignano mang tuturura, tanggapan niyo at gawan, dapat ayo pakyapusan, ing dapat da. No? So nano man yung tuturura, uling ilaring miyatusan, ilaring may pili, ban maging talaturo, talapag-aral kayong batas ng Moses. So nano man yung tuturuda, tanggapan niyo at paniwalan, dapat ayo pakyapusan ing dapat da. Uling era gagawan, ing karelang dapat. Potang ordinan dala ding deacons, potang pari, eventually ding pari, no? Potang ing obispo, ibiyene itang ebanghelyo, gospel, king ordinanday. Sabihan na nga na, tanggapan me nga na ing ebanghelyo na ning Ginoo, ebanghelyo ng Kristo. Magumpisang ngeni nga na ikaing maging talapanaral ning maya pabalita. Magumpisang ngeni ikaing tagapagdalag, ikay maging talapagpahayag king maya pabalita. Patagan nga na, kitang king English nga na, then believe nga na, believe what you read, teach what you believe, and practice what you teach. Paniwalan mo nga na ing babasan mo, ituro mo nung naning paniwalan mo, at gampanan mo, daptan mo, nung nano ing tuturo mo. Yapin yan ing panabilin, kareng potang magdikon, eventually kaya potang magpari ka, the same, no? I-repeat day ni, hindi kasabihan na yun. Ano kaulaga? Actually, may inspire yan, inspirasyon na yan, yapin yung ebanghelyong may basa. Anya yapin giyawari,
itang partikular ng dake ng Ebanghelyo nga ita. No? Uling nga pinyaning maragulta mong kakulangan o kasalanan, maragulta ang kasalanan, itamong talaturo, itamong leader ng pisamban, itamong leader ng pisamban, no? At iya mo naman yung maragultang kasalanan, din kaya katampengari. Turo non turo, pero ito na magagawa ng tuturura. No? Anapin nga ng kasabihan kay English, talk is cheap, words come easy. Yung kanong salita, muraya mo, mabilis siyang lumwal. No? Mabilis siyang lumwal. Alayang kabaldugan, ang na sabihin, nung sasalita ka mo, ala na ka manggagawan, para ipakit mo, itang sasabihan mo, alang kabaldugan. No? Nyapin nga na, itang metong kasabihan, nanay kasi pa nga sabi, takalimun kaya tambigla. Action speaks louder than words. Action speaks louder than words. Itisak na, itang barug na ning pengari. Pero itang sasabihan na, ala nga intindihan. Ala nga intindihan. No? Anya po ang dating yung panahon, patangagyo mo na, sikana ka, magrebelde ka. Nyating magrebelde. Uli na ning sobrang takot. May pasobra lang takot niya. Uli ning takot ay ito, patse, migrasis siya yung katawan mo, yung sarili mo, ay iting maging kabubulyana, magrebelde ya. Lumaban niya. O kaya, nakasikaso, maging masyas niya pinmanabuntok, maging kabalan niya, ang araking kasebian. Ang nanan me na nakapagkaramdaman, maging kabalan niya. Uling may sana na yung pangulisakan. Uling may sana na yung kakamwanan. May sana na yung panasakitan. Kabalan ni, manamdaman. Sa nyapin, aluway ni nga na yung masanting paralan ng pamagdisiplina. Nune, kapadukot, manisplikang banayad. Manisplikang banayad kay anak mo. Agpangking psychology, ing meto ngayon anak, potang sasabihanan me. Lumen me, bala mo, nakapansin. Sabihanan me yung banayad, nakabala mo, ay interesado. Pero actually, may tatanam ka no kayong isip na ito. Potang datang yung panahon na may sense of maturity, oretareng balikana. Ning anak, oretareng balikan. Detang sinabi mo kayang napakaramdaman. Nabalamin napakaramdaman. But actually, may tatanam lang kayong isip na. Potang may sense of maturity, potang aintindiana na ingbiye, oretareng maging balikana, at oretareng maging tuntunan na kingbiye. Anyapin, sayang, potang tuturoy rin anak yo, nabala mo mo'y lamakaramdam, turoy yung banayad. Wanay me, lukluk me, magaramdam katong, mga nyan. Kaya sakit ang pikamuanan me, pamarugan me, pangulisakan me, laing aintindihan. Alang mitanam. Ming mitanam kayong puso na takot, no? Nya itang takot ay ito, pangking psychology mo naman, potang medyo agyo mo ng labanan itang takot ay ito. Maging kabalan ka, ay mo na panamdaman. Anya pinlalaban, lumaban la. Nung yan naman lumaban daretsahan, nakapamintuan, niya pining expression na ning laban da. Ang po itang, ilalang respeto, niya pining maging kamuwulyan na ito. No? So nakawulaga itang salitang banayad. At may itong pangpapasyag na ng Ebanghelyong may basa ngayon, pinitang tanda ng tamo, ing pekapuso ning nanumang relihiyon, pining lugod, ami papasyag kinda patamayap. Isano ing peka maulagang diling relihiyon. It is that religion that is most caring. A religion that is most caring, that is the best religion. Itang tune ating masabal karing aliwa. Nya balayo ang pisasabihan kaya ning punto ngayon aliwa yung relihiyon ining tawong biki relihiyon. Uling dingagan ng relihiyon, Buddhist ya, Muslim ya, Kristiyano ya, whatever na yaman, patang pakasurian nyo la.
may itong may sentro na ng karelang katuruanan. Iya pining masanting nga pa makipag-ugnayan king kapara mong tao, which is love, expressed in service. Lugod ang mipapasyag kapamilatanan ng serbisyo, partikular karing pakakalulo. Anyapin, antina ning serbisyo, yung panyukad, serbisyo, anting tanda ng lugod, no, king kaparang tao. Anyapin ni Jesus na nung sinabi ng katatawalya na daki ng Ebanghelyo, nino maning mibababa king sarili na, itas nining Ginoo. Nino maning mitatas king sarili na, ibaba nining Ginoo. Iyang mibaba. Mibabaya. Huling, ing panyukad, serbisyo. Lugod. Tutong lugod. Itanga lang pa magkunwari. Meto nga binya ng dalirayan ng Ginoo mo naman, no? Karening eskribat pariseo. Iya pining karelang, wag gagawa lang mayap, pero magparangalan lamo. Mamintula karing kawutusan ng Ginoo, magparangalan lamo. Bersa magparangalan, pakitan tao. Mahilig tamo kayang pakitang tao. Nyapin, anak tamo, bigla ko nga ganaka, dening patang maglimbon, no? Pakagayak-gayak tala rin kaya katamong imahen. Ano pangamalamalan? Ano pangamal by the thousand? Yung kaya katang paimalan karela. Kay ba na ning prosesyon nala? Ugsira niya ka siguro. Uling Ebrer at inyang bayong imalan. And then what? Pero, din yung tao nga rin alalang masabal ka rin pakakalulo. Hanapin, they will not even lift a finger to help a needy. They will not even lift a finger to help a needy. They're like the Pharisees and the scribes, no? King arap-arapan, king makalto, kaya pa, no, kagana ka. Pero itan talagang kapilubluban da, alalang lugod ka parang tao. Yung kaluguran da yung sarili da. Ngayon, nature teaches us to love ourselves. Nature teaches us to love ourselves. Christianity teaches us to love others. To love others. Yung pining pamiyaliwaning katutubong panugali ang po yung katuruanan ng relihiyon. Katutubong panugali, luguran mo yung sarili mo. Luguran mo pa yung sarili mo. Nga tamo. Luguran mo pa yung sarili mo. Katutubong katuruanan. Yung kristyanong katuruanan, luguran me ing kapara mong tao. Luguran me pa ing kapara mong tao. Una me pa ing kapara mong tao, bayuwi ka. Baliyo, bakit? Uling ing pa maglugod mo king kang kaparang tao is already a projection of your love to yourself. Anyapin, agimeng luguran ing kapara mong tao, uling kasi liguran me ing sarili mo. Gagalang meng sarili mo, anya gagalang mula rin ka parang tao. Pag masabalan meng sarili mo, anya pag masabalan mula din ka parang tao. Yung kaya katamong pamanyapat mayap ka rin ka paratang tao is a projection of our love to self. Kaluguran mo kasing sarili mo, anya luluguran mula rin aliwa. Your capacity to love yourself, loving yourself gives you the capacity to love others. Patse may liguran ng sarili mo, kapilan man, miyaluguran ng kapara mong tao. At ingke kang pamaglugod king sarili, bipasyagyamot, bipakilala, kapamilatana, ng pamaglugod mo, karingke kang kaparang tao. Anyapin, diningad mo nga rin, lugod kay sarili, lugod king kaparang tao, no? They go together. They go together. Yung kaya katang katutubong katuruanan o katutubong kapanamdaman, mamakmaya yung kaya katamong kristyanong katuruanan. Love of self, love of others. Aluguran mo yung kapara mong tao kasi liguran mo yung sarili mo. Balo mo nung nano yung lugod. Panamdaman mo yung puso mo nung nano yung lulugod. Anyapin, luluguran mo la din kapara mong tao. Huling panandaman mo, yung lulugod
Nya, balo mong luguran din ka para mong tao, uling aranasan mo king mismong sarili mo. Inya mo apikawani din ng adwang arene. Di nga bang luguran may pa yung sarili mo. Luguran may pa yung sarili mo. Istong kayo tinyang maling katuruanan. Nabala mo mo, nung ating kang pamangan, pakanan may pa yung sarili mo, bay mo pakanan ding haliwa. I no, it's different. Haliwa ito. Haliwa ito. Actually, isakripisyo may pin nakapamamangan. Biyame kitang kapara mong tao. Piniting tunay lugod. Piniting tunay lugod. Kalupan mo sarili mo munwari, ikaing danupan na danupan, na ating pamangan, ating pamangan, ikadanupan kan danupan. At itang tao nga ita, hinepengan, ing pamangana, binyaneke ka, ikang danupan. Nanong panamdaman mo? Panamdaman mo, alwan itang tinape. Panamdaman mo, pintang lugod na keka. Itang lugod na keka. Nepengan, binyanekin tao. Bakit? Kasi itang tao nga itang may keka, balo na nung naning daranop. Balo na nung naning daranop. Balo na naning daranop. At uli na nitang balo na yung naning daranop. Anya, nanepapengan, uling kaluguran ka. Balo na yung kapanamdaman ng lulugod. Anya, imbes na yung mangan, ibiyaneke ka. Uling balo na nung naning kapanamdaman ng daranop at nung naning kapanamdaman ng luluguran. Ning luluguran. Ay na, uling linugod dyan. No? So, ining ka din, yung ka-7 na rin. No, kaulaga kikatamo. No? Ing peka kaladwana ning nanumang relihiyon, pininglugod. Kanya, ing nanumang organisasyon, pisamban, nanumang organisasyon, patsaka ba niya organisasyon na mag-meeting? Alam pa ito, meeting. Alam mo manggagawan, madaya. Alam mo, madaya. Hindi mismong ka, panamdaman na rin yung mismong miyembro, lahi laman, lahi kabaldugan, madaya. Huling, alayang peka sangkap amaulaga, yapin ng serbisyo, lalong-lalo na karing pakakalolo. Anyapin, ing tawong tutong susuyo, kingkino, tawo yang mapakumbaba. Huli nung iya ka mapakumbaba, may agyong siwan ng kapara mong tao. At nung iya ka mapakumbaba, may agyong atinaning may agyong siwan ng kapara mong tao, ala kang lugod kayong puso mo. You can never love without being humble. Yapin, marlas, sasabihan ko ulit-ulitan, no? Humility is the seat, is the foundation of holiness. Ing kababanlog, yapining pundasyon na. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tamo po, ang Ginoo tuturo na katamo, inumang mitas king sarili na may babaya, at inumang bibaba king sarili na mitas siya. Natamong manalangin, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para karing obispo at pari, isanay rasana ing karelang tuturo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para karing pamuntok sibil, mit mong kababanlasan ng luklok karing lugal pandangal, kay ba't da pang sinakripisyo ing karelang sarili para king ikakayap ding memalen, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para karing binili na king kababanding aliwa, manakit lasan ng tula kang Kristo, ami babaking kayang sarili, king kamatayan king krus,
Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para kay katangan, itangan sana kalupan ning publikano, magsakabta mo arapana, at tanggapan ning tututang pamikasala. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginaparatira ka sanang pagsilbihan, kambereng tapat na kaisipan, at luguran ding kikeng parang tao, kambereng mapakumbabang puso. Itiyadon miking kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. May pagkakadis man sa mga hindi kami na pamakikatalapan pangalagman at may pagkananin tao para kaya ka maging tinapay na yung biye. Iparigin ang Diyos sa siglo, bandulang kikikang kaya, pandi kami ng halakayang pangmiki, halakay ba't karingupas sa pagkadaning tao, para kaya kami maging inumaning biye. Mipurihin Diyos, kapilanman. Manalayan kayo kapatid, mankanakot kayo kayong taon, maging katanggap-tanggapi, arapaning Diyos, ibang mayupayang totoo. Nagapanes, saning ginuiting daon karinggamat mo, kay kapuri at ikaligaya din kayang lagyo, kay katang kasaplalan, mabilong ng banala kapulungan. Kay paming miglalang, lubos mo keng ilapit kay ka, kapamilatan iting kapag masusiyan. Linisan na kaya sana, karing kapintasan, at tiran pa inturo, karing kalam ning banwa. Iti nga na doon, may kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ginamanatili kaya kayo. At keko ang timurin, Itas sila ring puso yo. makatasno king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati at numan ka rin o ipa Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Iting mawala ng panawon ng grasya, iaing regalo mo king kekang pamilya, pan makapagbayo ke pilubluban. Dirinan mo king sikanan, ban padalisayan, din kay kaming puso. Banasupil, din kay kaming hilig, at kapamilatanan niti, malaya kaming makasuyo keka. Tuturo mo king may biye-biye, kanitang lilipas, initay panay ka po me. Itugtog may ng espiritu, manti mo yung titipang ambon kalitang ayin me. Ban pabanalanalat para kay kami, gawan na lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pakanitang benging mi panganyayaya. Bayan ako sa loob dinawaling biyanak, yung pamilas at kamatayan, kinwaning tinape. Papasalamatan ako, piraso ne. At binyene ka rin kayang disipuluwat nga na, kunan niya iti ikayo nga na at kanan niya. Huling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay Badang Minapon, kinwaneng kalis, pasibayan pasalamat kay ka, binyane ka rin kayang disipuluwat nga na. Una niya iti kayo nga na at minom kayo kaniti. Uling iting kalis ng kanakong daya, indahin ng bayo, talang hanggang tipan, ame bubo para kay kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Dapta niya iti king kapigaganakan ka na ako.
Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Kristo, merdaya, Kristo. Yung maybe, Kristo, datang yung pasibayo, king kawakasan ng panahon. Nyangin ang kaganakan mi, o mapamakalulong igpain, kamatan at pangasubli ng mebye, darawan mi yake kay ting tinapin ng biye, at ting kalis ng kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad, arapan mo at sumuyo keka. Di kami gansanang may sulusulok yung katawan at daya ng Kristo, di po na kaming anting metong ng banal na Espiritu. Ganakan me o igpaing banal na kapulungan mo, makalaganap kay mabilog ay ato. Ban may ganap iya sa akin lugod, kampiyan ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Arzobispo, din sa blang Obispo, Paria, Diakono, at din sa blang susuyo kay banal na kapulungan mo. Ganaka mula naman di kapatid ming minuna ng pepainawa kimpikong kapanayan ni pangasubling mebye. Idala mo na di sa blang mayangon na biyaking pakalulo mo kitang masalang harapan mo. Pakadulwan mo kengan. Gawan mo kengan karabat dapat magamit king bilang angga. Ban kambiyanin naman na Birhen Maria ito ng Diyos. Kambiyanin San Jose ang esposo na. Kambiyanin naman na Apostol. San Agustin na kay kaming patulunan at kambiyanin sa blang banal. Kami bebe, kalugod-lugod kay kagigikabaning panahon, apor yan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambiyan at kayo, Diyos sa pangmayupayang tuto, kagamling banal na Espiritu, kay kasablang tangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Amen. Ngini manalangin tayo ng kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kay katamo na yung Ginoo. Ipamiti ka banwa, sambaning lagyo mo, tatagay kaming pamagari mo, may pamintuan ni Lumo, kete sulipan ti banwa, ikaw kanan mi, king Aldo, ipiya mo kaya kami, king Aldo, ngeni, ang pagpatawad mo kaya kami, ring sala mi keka, anting pa matawad mi, kanimi kasala kaya kami, emo kay paisawag kin tukso, nunay kabos mo kami, king Marok, amen. Kapos mo kami ganakin sa blang Marok, malugod mong pakalubing kapayapan king panabon mi. Baning ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan. At may kabis kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang paninat pagsadyan mi, panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggamang king alanganga. O ganun Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, kapayapan lalakwan ko kay kayo, kapayapan ko, babiya ko kay kayo. Ama sana babaligdan kay kaming kasalanan. Nanay pansinan mi kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king langanga. Amen. Payapanin kinaman tabi sa kapilanman kay kayo. At keka ang timurin. Ipang tayong maganing kapayapan, kay metong at metong. Kordero ng Diyos, sa milalako, aking kasalanan na ningyato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, aking kasalanan na ningyato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, aking kasalanan na ningyato, ibiye mo kay kaming kapayapan. Ni Kristo yung kadara ng Diyos, yung milalakay yung kasalanan ng yato, nung laring mayawos king apo naning kordero. Ginay ko rapat dapat babalaos keka, dapat king kas mga mano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka magigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap kayong sakramento. Umeka mo man espiritual kayong puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari at yung kakeni. At pagkasanbet ng kayong lupos sa ning sarili ko keka. Kaya mo sana'y pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
pamangan tatanggapan mi, idaranasan na kami, ingalang patlod mong sawop, ban mibibya kami, king lalong maya pamibibya. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pakadyan tayo po ngini, ingorasyo yung perata, laban king COVID-19. O Diyos, sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit, tapamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Apepasakit na, at may kamate na, karinda kalataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo la, ring taong may tutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat kin pangakalat na. Kambilan at ingatan mo la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayat na lasanang mamalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang hanggang kapainawan, retang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king kakayat ding sabla, at ban makasawop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumike ko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat, neting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibye ang pong magari kambe mo, king kametunganing banala Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na indo ning Diyos, emusana pisawili, ingaplis mi keka, king pamangailangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Santo Cristo del Perdón, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. At keko ang timurin, Bendisyonan na kayo ni may payang ginong Diyos, singig pa, anak, at banalay Espiritu. Amen. Pamaya kayo king kapayapan, pabiya sa tasan ng tuparan, king sablang tuturo tamo, king lagyuning Ginoo. Salamat King Diyos. Maya payabak po.